kembali lagi sama aku. Alat pancing, yang satu yang kecil, yang satu yang besar, yang satu menangkapkan. Nah, siapa yang lebih kuat ya guys? Siapa yang lebih kuat ini? Iya. Coba lah. Oke, coba. Oke. Beneran kuat nak. Beneran kuat. Beneran. Oke. Oke. Oh, ih, Maade. Aduh, nggak dapat. Nggak dapat. Jangan dipegang lah, masa dipegang? Nggak dapat, nah. Ya berusaha lah. Masa itu yang nggak dapat? Nggak dapat. Atau dapat tuh? Iya beneran dapat dong. Kalau yang besar dapat. Tidak. Wih, iya cuy. Kalau ini. Awal. Aduh, berarti itu yang lemah dia sama yang besar. Oke, sekarang yang kecil bisa nggak, Mak? Tuang lagi lah ikannya semuanya ke dalam itu. Benda ini tuangin lagi ke dalamnya. Ini nggak tidak gege ya, Mak? Tidak gigi, apa tuh gigi? Lagi udah habis. Oke. Gigi. Janganlah dipegang, masa dipegang? Mana mancing ikan kan nggak dipegang. Mama nggak kuat. Berarti pancing kecilnya itu nggak kuat. Kalau pancing janganlah. Kalau Mama babang coy. Gak bisa, Mak. Terus yang kuning itu ikan-ikan warna kuning bisa nggak? Gak bisa. Tahan. Tahan. Bisa. Oh, bisa. Cabut. Oke, alat yang ketiga apa namanya? Bukan orange. Bukan alat yang ketiga. Alat yang mana? Mana dulu ya, Mak? Jaring lah. Yang ini yang jaring. Oke, apakah dia sehebat pancing 1 dan 2? Wow. Wow. Wah, bisa dalam tangkap ikan. Mm-mm. Wah, yang ini paling kuat, guys. Mm-mm. Wow. Yeay. Jadi pancing yang mana menjadi kesukaanmu, favorit? Yang ini. Yang ini, Mak. Karena ini lebih kayak gini. Oh, begitu, lebih cepat ya. Yang lebih cepat daripada pancing lainnya. Dadah, guys. Oke, sekian.